Etu jui ola tu first tu manu khan tu etu NN Market pa olaise enka koi ase. Hoile bi etu tu NN Market nahoine manu khan dikhe tu le Mao Market side phale pa jui donga ola dikhi ne moi khan te phone kurine tu khan la dukan osor te dukan juli ase na ki donga bishi ola ase koine moi khan te call kurine koise moi te na. To etu time te tu moi time sa tu hoile tu 5 punche nai de, 4:50 exact etu olop par hoine moi te call kurise manu khan na. To etu moi polai ne ahi tu dukan te punche tu hoile tu bahar te ola tu jui bishi hoi thaki ne moi khan te tu gusi bole nadi hoise. To moi khan tu ahi ne etu dukan te tu kun bi ahi ne etu din te tu election bi thakise, enka ki ki thaki ne dukan tu sob close thakise. Etu karne moi khan ete market te thake khan tu ekjon bi ahi ne saman ekko bi uthabo pare nai. Sob manu la jolai di ne sob ete tu saise hoile tu ekko uthabo pare la bi na hoise. Sob ash khan he hoine thaki ase. Etu karne moi khan tu ete market te thake khan tu ahi ne sai ne sob manu mon dukh khai ne side side te ba mon dukh khai ne thakile bi bitor te tu gusibo napari hoise. Etu karne moi khan tu ekjon bi ahi ne ete dukan kuri ne thake khan enka khan bi ekjon bi saman tu uthabo pare nai. Moi tu hoile tu dukan tu hoile first hand dukan kuri thakise. Etu saman khan, dress khan na, etu khan la kuri thakise. Etu moi khan phale tu, etia tu hoile modot dise koa tu hoile 27 te moi khan la ghor tu julise. Hoile bi etia modot dise koa tu hoile tu, etu moi khan la minister, etu CM na, etu tu 20 lakhs dise koine koa hunise. Aro etu government khan na, etu khan 30 lakhs dise koine moi khan etu hoile bi NN Market nahoi. Etu Mao Market enka moi khan sob include kurine na dia la ase de, enka koa ase, janai dia ase etu na. Kiman dukan thakise, dukan olop koi dibo. Etu, acha, NN Market hoile tu moi khan market hoile tu 79 market ase de, room ase. To tate 79 room te thake tu moi khan la dukan khan tu hoile tu kunba tu ekta ba duita room bi kurine kure na, etu ne kiman thakisile? 64 room thakine etu hisab te ase de, malik khan tu na. Etu la hisab ase. To kunba tu second hand kure, kunba tu first hand kure, kunba tu mobile khan ki ki khan bikri kure, choto moto khan na, aro kunba tu etu store room na takhan na, etu khan gudam khan nishina bi ase, enka thakise. Moi khan tu hoile tu plan tu hoile tu ete tu ki kuribo na, moi khan eku kom, sob manu ete enka julia khan tu hoile bishi phale tu je nijor kamai ne ekdin din kha manu he ase na. To moi khan ete dukan para tu sob ete tu julai ne eku nai hoise. Moi khan karne tu ki ki hoile bi na. Etu karne government ba aro moi khan te nahoile bi manu khan ba morom ba moi khan te help phale bi na help kuri dile bhal hobo ena bhabi ase moi khan na. Ghor bhara hoile tu moi khan tu 1500 ase. Aro dukan la bhara moi khan la etu dukan tu hoile bishi corner hoine, ghor tu hoile tinta ghor thakise. Tokta la na floor tu eight floor thake tu na. To enka hoi tu ghor bhara tu 1500 enka thakise moi khan tu na. Aro monthly revenue generation kina thakise? Moi khan la etu monthly la tu kobo gole moi khan bishi corner hoise. Etu ne iman bhal bi nai. Ene ahile tu olop solop pabo, ene ekdin khabo, enka la tu pai. Hoile bishi sale bhal ase, etu bi nahoi moi khan la tu na. Bishi corner hoi ja karne enka ase. Moikhan tu bhai duita ase, aro tahan tu moi eldest ase, aro didi ekta ase. Hoile bi didi tu hoile shadi hoikena etia tu tai Jakhama te thake. Hoile bi niece tu hoile tu moikhan logote buhine tai tu school jai tai yate para ahina enia ase. Aro koa nishina ama bi ene pension baba la he ase na etu na. Aro bhai duita ase to tai khan bi eku nakore to moikhan tu enia hoina. Aro etu enia thakia tu ene ghor tu ene pura jai dise to. To enia hoina moikhan enia hoile ene aro ekdum financially ekdum sound thakine ene hoi jabo enia la situation la alak hoile bi enia bi nohoi na. Etu para ene hoi ekta kina hobo etu ekta tu bhabna na kina hobo ase enia ekta tu thaki ase na. Kina mane moi bi starting te ki hoise etu tu najane na. Hoile bi moi punja time te tu around 5, 5 osor te hobo. Ena thakia toh, ta pani te mari thakise. Age te koa nishina force toh eman thake nai, full force toh nai na. Kintu tip age phale front phale mari thakise. Aro left side te toh, iphale ahile toh left side bon kuribo lage na. Etu side toh force toh eman thake nai, ena mari thakise. Toh pani toh thakina toh mari thakise. Hoilebi force toh hoile toh kiba hwa nai. Hoilebi ekta wala toh force komti wala toh ene joldi khotom hoi jaise. Toh maybe full thakina khotom hoise na half thakina khotom hoise, etu toh moi bi najane na etu. Moi khali moi la ene personal, ene ghor khan la toh alag, bhai khan la toh tahan toh ki ase sob loss na, ki laga ase etu ase na. Aro moi la side te moi gusia time te wallet toh uthaise aro card la ekta rakhia toh etu uthai pocket dalise. Ena kurina ekta uthaisile ene receipt te thakise, piche te check kura toh na. Ena kurina bahar te jaina main toh iphale toh nahibo ena bhabna thakise aro etu save kuribole na. Ena kurina ahibo aro yate pani maribo aro tina khan moikhan thik ena etu side tina niche jabole la tina khan kunba ase toh. Toh etu join hoisile nahobo ena utu khan bi roof opor te uthina ena kuri thake time bi time tu ene up down tahan ke kobo aro ahibo ena na pani marise ena kurina ena kuri thake toh. Time tu ene jaise toh moi la toh ene sob ke jaise ene educational documents hobi, certificate hobi, ene personal things nai na chutu para loine everything ena. How much worth? Ene kya estimate kurise? Toh pura ghor khan ki ki milai kena na at least 1.60, 70 na ene hoi jabo. Moikhan yate 16, pura milai na 16 rooms ene ase aro tahan tenant khan charta na ena thaki ase aro moikhan 1.16 lakh, 60 lakhs. Hoi, hoi. Lakhs. Hoi, hoi. Hoi, manu khan ene near and dear ones khan aro cousin ene etu khan bi sob manu bi ene contribution ene morally hobi, ene cash hobi, ene physically hobi help bi kuri ase na sob manu bi na. Aro hoi etu khan toh kina kina ahi ase, moi bi eku kuri bi nai etu la toh na moi na. Hoile bi manu khan ahi kena sati khan hobi, etu khan hoile bi ena toh sob manu bi ene tahan side para ki pare ene contribution toh di ase.